Péina jañeme'ẽva ñandejekuéra ko árape. Como cada día ikatu hag̃uáicha ñamondo jupe ñande pojopy, ñane añuã, pero por sobre todo ñakomparti hag̃ua pe Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ko capítulo 5 del Evangelio de Mateo, versículos 33 al 35, piko oñe omombe'u ñandéve la jekaru'ỹ la ayuno regua oporandúrõ guare Jesúspe hikuái. He'i hikuái Jesúspe, Umi Juan ha fariséo remimbo'ekuéra py'ỹinte ohasa ára ho'u'ỹre mba'eve ha oñembo'e mante. Ne remimbo'ekuéra katu okaru ha víno ho'úvonte oiko. Ajépa iñinteresánte la crítica ojejapo la Jesús. Ha mba'éicha ha'e orresponde chupekuéra? Jesús he'i chupekuéra, Peẽ nga'u piko napeporomongarumo'ãi umi oĩva mendahápe, pe menarã oĩ aja hendivekuéra, ág̃ante og̃uahẽne ára ipore'ỹvo ha'e, ha upépe katu ohasáne ára ho'u'ỹre mba'eve. Mba'éra Jesús oiséa hína ko'ápe ñande? Iporãngo la jaajuna, iporã la ñañembo'e, péro la en exceso las cosas ndopytaporãi. Ha Jesús ngo he'i, Chéngo la aiméva como esposo hína ijapytepekuéra. Ha la oiko jave peteĩ casamiento ngo la tenonderãite ojeprepara la ja'umi va'erã ha ñamboy'umi va'erã. Ha Jesús ngo oĩ ko'ápe ñande apytépe ha che aime aja hína ijapytepekuéra ha'ekuéra noikotevẽi. Ág̃a naime vove ijapytepekuéra ikatu ha'ekuéra oajuna. Iñimportánte la ayuno ha la oración. Péro he'íngo che túango he'ími péicha, Che ra'y la en demasíango ni ñembo'e naiporãi. Ñandéko oĩ peteĩ he'íva péicha, A Dios orando y con el mazo dando. Ha ñande upéicha avei ñande jajapo va'erã la ñande párte. Ikatu oĩ la día ñaajuna hag̃ua, ñamombytu'u ñande py'a ha ñamomba'apo ñane apytu'ũ. Ha upéicha Ñandejára oguerúta ñane apytu'ũme ñane korasõme mba'e porã ipyahúva avei. Ñañemoĩmíkena Ñandejára pópe ko árape ikatu hag̃uáicha jaguata ijyke rehe jajapóvo ko iñe'ẽ porãite, pórke upéicharamo añetetehápe jaikóta vy'apópe ha py'arorýpe ko yvy ape ári. Ñandejára tanderovasa ko árape terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.